Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 27 tarík Julai 2025, aijjar hóbor óilde ARSO r torfóttun statement bair goijjé de iín ódde coktom mari Moge Rohingyar gór ókkol furai dedde iín ódde Rohingya ókkolore ziyólor mare zulum goríyore, bordac gorí nofariyore endilla mori giyói de hín, ar Malaysiar Prime Minister hamottún estefa dibolla demonstration goijjé de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagi asé, itará nizor azadilla buli hoi Rohingya koumore hótom ókkol gorédde yíanolla buliyóre, zedún niki Rohingyar organization ókkol asé, itará military ttu basi ehón Mogor átor zulumor mare fori giyói endilla hoi Mog bagir zulumore condemn ókkol gorédde héçe fúañti fúañti. Ziín niki Fortified Rights or torfóttun ICC mare Mog bagir torfóttun ziín zulum goijjé, iínore saik goríbolla buliyóre dorhás goijjé de, iínore furafuri support goró hoiyé. Ar Mog bagiye Rohingya koumor uore ziín niki hódor bare zulum ókkol goijjé de, iínore condemn gore buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ICC r torfóttun saik gore de yíanore añára furafuri support gorí endilla hoiyóre statement bair goijjé. Ar ziín niki Mog bagir nainsafi ar insanor nogoré de héndilla crime ókkol ziínore torika banaiyóre Rohingya koumor hélaf goijjé de iínore añára condemn gorí. Ar ziín genocide yáto insaniyotor hélaf zulum de hían endilla tarár mutabek dahá zar, yíanolla buliyóre Fortified zibá niki report asé Fortified Rights or, ibár añára furafuri support gorí, ziyánor mare dhak diyé de ICC r torfóttun Rohingya koumor uore Mog bagiye goijjé de zulum iínor hélaf uggúa investigation cúru goríbolla dorhás goijjé de, yíanore furafuri support gorí buli hoiyóre yó hoiyé. Aró itarar torfóttun hoódde añára gronot tákiyóre dhoilla bodhoilla muk zubani zedún niki Rohingya ókkol asé, itarattún report ókkol time to time up to date endilla faidde, endilla dahá zar, ziín Mog bagir zulum ottisari, ziín hefazot sára Rohingya public asé de, itarar uore gorér. Ar din bodin tarar ziín zulum ókkol asé, iín noiya noiya dhor lage de endilla halot ókkol dahá zar. Ar Fortified Rights or report mutabek ar zibá niki Arakan Press Network, APN or report mutabek Rohingya public ziín asé, itara noiya genocide or zulum ókkol hár ar din bodin Rohingya koumor halot beca beci betel ói zargói, ar mora bec ói zargói, maiyafuaindor uore ottisari hódor bar ói zargói, ar ziín niki gór sára bari sára asé, iín wafes ó zai no farer, ar endilla lorasora bon gorí felaiyé, gór ókkol furai di feler, ar community ziín asé itarare basic zoruri ziín niki asé, iínore edda faito no der, zendilla niki hána finar saman, saf sutura faní, ar honókkada sóori ziín niki asé, iínore faito no der de, endilla APN or mare report goijjé de, ibá mutabek tara joldittú joldi international community re endilla intervene goríbolla dorhás goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Aró endilla ekkada disturbing report zibá niki 23 tarík Julai 2025 or din añctó foijjonto Rohingyar family ziínor mare 35 zon foijjonto Rohingya asé, ziíne niki Butidong ottún endilla Mongdor ziyán niki Rohingya dong asé, Rohingya dong farar mare aiccé de, tara endilla honókkada rasta nai, tarattún endilla Mog bagittún zulum háiyore endilla Bangladecót aibolla Rohingya dongor híkka aiccé, ar tarar report mutabek Mog bagir torfóttun endilla zulum ottisari ókkol dóri dóri bañdíyore endilla mara dóra gorédde iín ar górottún niyalai dedde. ar nitti dómki ókkol dedde, inor babote tarar de niki report asé, in mutabek endilla hoito saá de gile tara héçe jan bazai no fari, Bangladecór mazé aiyóre sahara loibolla endilla mojbur ói giyé goi. Aró ódode tesara uggwá report, 70 uggwá foijjonto Rohingyar family zinor mazé 200 foijjonto Rohingya Mongduttún, endilla alok alok Rohingya hínottún ekzonor fise endilla 3 mac 3 mac ziyólhánar mazé zulum goríyore, arekbar fottí ekzonottún 2 lak thiañ dóre endilla thiañ loiyore wapes eri diye, ar tarare todde eri diyore górot zaito dibo, bola zuri tara kontrol gorede endilla bot loiyore Bangladecór mazé fargarai diye, ar tarare Bangladecót fargarai no dite ziyán niki lal dhiya asé, ekkán gura dhiya, zailla dhiya, yíanor mazé toitta rakíyore tarare beca beci duk tokolif ókkol diye de endilla dahá giyé. Aró uggwá ódode report, háñtor uwá foijjonto Rohingyar family zin niki Cuezattún Mog bagiye dóriyore ziyólor mazé dil, baade tarattún ódode ekzonor fise thiañ ókkol loiyore ódode Mongdur mazé no táikto, tuáñrattú mone hoó de héçe zogói, lofat dóite gile 6 bosór, 8 bosór ziyól mariyum óiye de yíanor yó dahá giyé. Ódode ARSO-r torfóttun endilla duniyar community re Arkan ziyán niki asé, yíanor mazé international force loiyore action loibolla buliyore dorhas goijjé. Fúañti fúañti Mog bagir torfóttun Rohingyar janor hefazot goríbolla yó dorhas goijjé. Aró itarar torfóttun Rohingyar organization baade human rights organization activist ókkol duniyat ammare zin niki asé, beggín milmilator sáte, ettefakor sáte Mog bagir hélaf ek abas loiyore zulumor hélaf tíyaiyore aiyó, ar Rohingya koumor zin niki zulum ór, inor mazé insaf faibar hátire am gorí aiyó. Ar ahér añára hás goríyore Bangladecór hókumotore izzotor sáte dak didde, zin niki Mog bagi asé, itara bola zuri Bangladecór mazé Rohingya ókkol fargarai di no fare fán onokkáda sóiyi action luwa zouk, en hoi ARSO-r reportor mazé hoiyé. Ehadi niki ARSO asé, in Bangladecór héçe endilla Bangladecór BGB hísabe zimmadari adai goríyore Rohingyalla ham gorér buli hoi átiyar dóijje, kintu tarár dá zin niki international community ye ziba ham gorér, duniyar organization, tará yó híba mazé aigiyé goi, Rohingya koum ókkolore endilla zulum ottacari ókkol gorédde thaimor mazé tará ódode am pablik oddúr goríyore abas tuler, kintu maa boinaindor izzotor hátire tará átiyar dóijje de yíanor zimmadarire tará forai félai de yíanolla. Ehón onoráttu thaim aigiyé goi, duniyaye honokkáda insaf dibo de nái, yíanolla tuáñra bodola luwa foredde óite gile lo, noóile átiyar félai diyó ódode pablik oddúr loiyore onora aiba buli aca gorí. Ehá zin niki Mog bagi asé, hítara aró noiya noiya report ókkol saá de óite gile ziyólhánar mazé baijjati baijjati endilla norom gorí, adá forainna goríyore niyalai diyé de endilla Rohingya Bangladecór mazé daba goittó aiccé de héçe foran giyé goi de yíanor yó hóbor faa giyé. Endilla ziba niki Muhammad Ershad, 18 bosóijja uggwá Rohingyar gura fua, ziba niki Butidongor 1 lombor yé kuwar mazé óiye de uggwá Rohingya, zibare Mog bagir ziyólhánar mazé beca beci mara dóra goijjé, baade beca beci zaga ókkol lariyore endilla zulum ottacari taráttu hom goijjé fán, adá forainna zettót óigiyé goi, tarare eri donor baade Bangladecór mazé daba ocúd gorédde héçe íbar foran giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar íbare ziyólhánar mazé zedún niki zulum goijjé, inor zohómor zoriya endilla Julai macór 26 tarikká binna 5 baze íba entekal óiye hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar 2024 Me macór 17 tarikká Mog bagi zin asé Butidongore furai diyore kobza goijjé buli hoiyore endilla zulum ottacari ókkol Rohingya koumorore barai diye, baade rasta rasta gorí félaiye, zeddúr fai eddúr thambu bañdiyore zindigi goittó, endilla halotor mazé thambu mazé dá aiyore Mog bagir torfóttun Ershad hoóde íbare dá 2024 Me macór 19 tarik, 29 tarikká dinor 12 baze 15 minitor mazé Mog bagi ókkol aiyore bañcattún Ershad hoóde hítarare dá aró Rohingya ókkol dóri lizaiyore ziyólhána mari ligiye, ar ziyólhána ziyán niki 1 lombor ziyólhána Akkengli ziyán niki asé, yíanor mari ibáre 2 mac foijjonto thala mariyóre ejje hoiye, ar ibar fúañti 700 foijjonto Ruáingga ódode asé, ódode endilla zulum ottisari ókkol kismotor mare félai diye. Baade ítarare 2 mac baade arekkada, arek macor mare arekkada zagar mare giya goijje, ódode ar motto héndilla híyantun arek motto Arkanot loi zaiyóre 28 din foijjonto raikké, endilla endilla raikké de zaga hínor mare Mog bagir torfóttun mone hoó de héndilla torika loiyóre Ercad hoó de ítarare de oinno Ruáingga ziín niki asé ítarare ziyólhánar bútore endilla beca beci mara dóra goijje, ar hítarar hoilla de guri guri félaiye, onor dilla foranná loi samman loiyóre eri diye, eri dileyó manúic íbar endilla bútore saf goríyóre zul ói giyé de hísafe dhakthore íbare basai no fare buli hoiyóre yó endilla hoó de, endilla hóbor faa giyé. Ehá ziín niki Ruáingga ókkol endilla Arkanor bútore asé, ziyólhánar bútore asé, iínolla onékke abas tulédde nái, din bodin Ruáingga ókkol zulum hár. Ar ehón ziín Arkanor bútore asé, hás goríyóre Ruáingga ókkol ziín niki endilla nizor zindigiré banaibólla saádde ítarare, ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun beca beci zulum gorér. Ar ziín niki tará kobza goijjé de zaga ókkol asé, iínor mare yó mace mace tiañ ókkol tulé, zen tará no dibo, aiyato di no farer, ítarar gór ókkol furai dibo buli hoiyóre endilla dómki ókkol dileyó ehón practically goríyóre dahá de dahá zar. Endilla ziyán niki Afok buli hoiyóre Cokto thonor fara asé, yíanor mare endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara fottí górottún 50,000, 1 lak, 2 lak, 5 lak endilla endilla mace mace endilla family mutabek tiañ ókkol maiggé, ar maiggé de híanolla buliyóre ítarar torfóttun zeddúr fare héddur Mog bagiré de, foót tót dóriyóre endilla goríyóre de, ehá zettót mare ítarattún honó ham hozzo nái yíanolla buliyóre, ziín niki Mog bagi ókkol asé hítarare tiañ di no farer yíanolla goto fóoru ziín niki Coktor Apowa buli hoiyóre zaga asé, Apowa ziyán niki asé, yíanor mare Mog bagir torfóttun oin dóra diyóre endilla kessú Ruáinggar gór ókkol furai diye hoó de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, ítara Novemboror 13 tarík 2023 lótiyóre endilla ziyán niki Cokto thon asé, yíanoré kobza goijjé, híyalotiyóre ziín Mog bagi ókkol asé, ítaralla din bodin bátor musa ókkol, baade tiañ ókkol, durus kura ókkol, endilla gorí goríyóre diya foittó. Ehá héndilla Ruáingga koumottún diti diti saf gorí hótom ói giyé goi, ar honó ham hozzo yó gorí no farer. Endilla hálotor mare Mog bagiye zibá niki keriya mager Arkanot tákibar, ibá di no fare de yíanolla buliyóre tará adda táki no fare fán farar ziín niki gór ókkol asé, iínoré Mog bagiye furai diyé, endilla goríyóre endilla Ruáingga ókkole DVR or mare hóbor zanai. Ehá iín óilde Ruáingga koumor hálotor hotá. Ehá ziyán niki Malaysia asé, Malaysia mare zibá niki Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ibáye 2022 or mare endilla hókumot cúru goijjé. Ehá hókumot cúru goríbonor baade lótiyóre íbaye hamottún estefa dibolla buliyóre ziyán niki Malaysiar rajdán Kuala Lumpur asé, yíanor mare 20,000 foijjonto Malaysiar pablik ókkole Anwar Ibrahimoré hamottún resign goríbolla endilla íbaye wada goijjé de, íin mutabek rakí no fare, wada no niba, yíanolla buliyóre hamottún resign gora zouk buli hoi 26 tarík Julai din uggúa demonstration goijjé. Ar demonstration híbare ziín niki opposition party asé de ítara zor dileyó zoror mare bizi biziyóre endilla demonstration goijjé. Ar demonstration híbare 2022 or mare íbaye ana fonor baade foóila bar kenkua goríyóre 2018 baade lótiyóre endilla demonstration ókkol ódde dahá zar. Ar endilla zibá niki demonstration goijjé íba mare 2018 mare Prime Minister óilde zibá niki 100 bosóijja Mahathir Mohamad asé, íba dá demonstration or mare házir óiye de yíanoré dahá giyé. Ar demonstration gorédde hítararé gari tari ziín niki asé rasta adda saf goijjé, fulic ókkole beca beci modot ókkol goríyore demonstration ókkol gorá faiyé. Ar demonstration híbare zibá niki Anwar Ibrahim asé, íbar torfóttun honó dilor mazé ocánti no lager, yían hámaka homaiyore aái fariyum buli hoiyóre yó endilla hoiyé. Ar zibá niki demonstration goijjé, híbar mazé Malaysiar zibá niki opposition party, Islamic party zibá niki asé, íbar torfóttun entezam goríyore Malaysiar endilla oinno hoek zati milaiyore zibá niki demonstration asé, íbar mazé házir óiye. Ar zatiyoti beca beci milmilati asé de héndilla uggwá party PKR óde íbar zimmadaror torfóttun hoódde, ziín niki endilla góror tagonor rate baade hosta ókkol ziín niki asé, iín homaibó buli hoi wada goijjíl. Ar kanuni bebosta ziín asé, iínor insafor zimmadari ziín asé, iínor yó cúndor gorí goríbou hoil, maiyafuaindóre ottasari ódde iínore bekanuni endilla hódor baár ói zargói, ar maf fadde endilla beca beci dahá zar. Ziín niki tará wada goijjé, iín furafur noódde, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehón zibá niki Anwar Ibrahim asé, íba hoggwá party milaiyore alliance hókumot hísafe gorédde endilla dahá zar. 2028 or mazé zibá niki bút óibo, 2028 or cúrut, íbar noóiti Anwar Ibrahimor hélaf endilla demonstration uggwá gorédde yíanor yó dahá zar. Ar endilla ziín niki 2018 baade lótiyore ziín niki Malaysiar mazé siyasot asé, iínor mazé honó uggwá prime minister 5 bosór furaiyore hókumot gorí nofarer, íbare bodor bodor honó ekká daciya miyák goríyore lamai féler, kintu Anwar Ibrahim óde íba yar age loiyódda héndilla 7 bosór foijjonto íba yó hókumot goijjé buli hoiyóre héndilla Malaysiar hóbor ókkolor mazé lekédde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, ítaralla buliyore yar agor duwá Prime Minister Najib Razak odda baade Mahathir Mohamad ziín niki asé, ítara beca beci dilor sáte abas tullíl, ítara yó amor mazé etodin táki no fare. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.